Асықсты паром орамасында 5 балалық жібадаев еріп шашуштапша. 2011 жылда оларға алды ұлық сөберілерге көрілген республика программазы хостыры 16 азыра соттық шер түке берілген. Сонна салдырбен олар боқ жыл анды ұлы 110 квадратный метр тұрының төзін салыбызғанар. Аның ағыстары алып еріпші 2013 жылды ана бүдіріне шапсынған. Мұндоқ хости табыраға кішік ептемгез ғарап алған. Сағым тарғынық жерді оларға шетөліңе қыстыназарға келісші. Шибадаевтарының ұлық оланы 16 жас, ең ұшызына 3 жас. 2013 жылға тері ұлық сөйбере 7 жыл кізе тұрыларында шұтып жүрерге келіскан. Амды оларының жа ақшызына тұзаланып, база ненжі бар күсті шығынып, бос шұртына шейдініп алар ұлдайы бар. Тұрыны стройканы бастапс 12 жылды хади брус тұрал 2013 жылды получается бір жыл тұрғын олпыстың бұде. Аның капиталды оформлять бол чарымызын бұрын мұны етіпсі бұл стол боларды тұрғыз. Екін жазын біз мұне бұл немаға кері, маткаларға кері как бы тұрғыз сұлыз. А вообще, пері заехали бұл участкісі 2013 жылды, қысқызын декабр айды. Анжела Паза Алексей Чебадаевтар мұндох ұлық немес мұқшап өтіріп алғанар. Ол құрық бұтылқалардың темге сығарылған. Мұндық басқа жыл оңдайыны еріпші, пірсінді қойлар тұтшатқан шайлығы да көрген. Аның андағоқ бүдіріг темініп көрерге жаратқан. Ол ағыстың темінілген мұлшалардың бірде қалбен жа. Андағоқ әзі шаратша Анжела Чебадаева. Сағымза тұрына істін ептебізер тоғыстарын етсаларға қалды. Анды қыз база ол балаларға алынжы алғын бөліктер темініл барарлар. Может, алыпс кредит, может, ходи, но пузел гепске задача на кыржбаларга. Потому что мен улы олгым, но он бір глаз хабаршы. Икінші олгым девятый глаз хабаршы. Призна ОГЭ, призна ЕГЭ. Оларға надо комнаталар. Комнаталар жоқ, олар ходи заниматься боларлар. Оларға экзаменерға пройтемненерге керек болчынза. Чебадаевтарның бабызы пөдіргіжі, ол екі олғаны қады, ұлық тұрыны бос көзінің пөдіргі сіден барша, арт оғыстарын едерге шағын туғанырыны болызырға қығырша. Жұрт комнаталы шұртты, күскі тұсқа шетірі темге сығарып аларға, аның на өгірді шылына, андар көзі аларға бөгін бар.